tengo 69 años y ya tengo más de 40 en la profesión. Antes de conocer el método de Andrea, actuaba de la manera común, simplemente colocando una plaquita. Era lo que teníamos en manos. Ahora estoy reconvocando a muchos de mis pacientes, trayéndolos al consultorio con una nueva propuesta de tratamiento para el bruxismo. Estoy entusiasmado con esto. La placa diagnóstica es una puerta abierta para cerrar el tratamiento. Otra cosa, cuando el paciente conoce esta posibilidad, acepta. Puedes presentarle la placa diagnóstica. Él paga satisfactoriamente porque se da cuenta de que es algo concreto y diferente que está viendo, mostrando, probando que ahí está el bruxismo. Hoy tengo la seguridad de establecer este paralelo entre la apnea o hipopnea, los efectos y el bruxismo, porque tenemos herramientas que nos capacitan y demuestran, nos arman con un arsenal muy fuerte de argumentos. Actualmente me considero una autoridad para poder solucionar estos casos de bruxismo. Siento desde esa referencia en bruxismo poder mantenerme activo en la profesión, administrando esta área sin tener que operar todo el día, porque también soy implantodontista, sin pasar el día entero en una cirugía. Puedo estar dirigiendo ahora mi área de actuación hacia esta área de control del turchino, que tiene un campo vastísimo por explorar